Helo na, Rhyn ap Iorwerth ydw i, un o aelodau Pwyllgor Busnes a Menter y Cynulliad, a heddiw dwi wedi bod yma yn swyddfeydd y Cynulliad ym Mae Colwyn yn cyfarfod rhai o staff adnodda dynol Bwrdd Iechyd Betsy Cadwaladr fel rhan o'n ymchwiliad ni i'r rhwystra sydd na i gyflogaeth i bobl dros 100 oed. Mae'n rhan o ymchwiliad eang sy'n cymryd tystiolaeth ar draws Cymru i gyd. Mae oedd hi'n ddiddorol darganfod yn fuan iawn bod llawer iawn o staff Bwrdd Iechyd dros 100 oed beth bynnag, felly'n sicr maen nhw'n gorff sy'n cyflogi pobl hŷn. Ond mi ddath i'r amlwg hefyd bod na rai rhwystra, enghraifft mae yna broblemau bosib efo hyfforddiant a chael sicrhau bod yna gyllid ar gael i hyfforddi pobl sydd eisiau dod i mewn i yrfa newydd dros 100 oed neu newid gyrfa dros 100 oed. Felly, un enghraifft yn fyna o'r rhwystra, da ni'n gobeithio cael at i gwylod nhw fel rhan o'r ymchwiliad yma, a mi fydd hi'n ddiddorol iawn gweld pa dystiolaeth arall sy'n cael ei gasglu gan ynghyd aelodau ar y Pwyllgor mewn cyfarfodydd tebyg hyd a lled Cymru heddiw.